Tabata ta alrededor di mitar di ocho di anochi ku sentral di polis a e notifikashon di un aksidente di tráfiko ku a tuma lugá na altura di Kaya Nikiboko Sùit, nèt na altura di un restorant chines. Na yegada di patruya na e sitio a bin topa ku un vehíkulo ku tabata transportando un generator den un trailer chikí ku lo mester a lòs probablemente despues ku e trailer dal den buraku ku konsekuensia ku e trailer a sali for di e hak pa despues bai dal den un palu di lus. E personal di web mester a presentá na e sitio pa atendé ku e situashon, miéntras ku un loader a kita e trailer ku e generator for di riba kaya. Polis tabata na e sitio pa atendé ku aksidente, miéntras ku e personal di CRS a registrá e aksidente, miéntras ku no tabata tin herido. Tabata ta un ratu despues ku sentral di polis ta keda notifiká di otro aksidente ku a tuma lugá entre dos vehíkulo riba kaminda di Rincon. Na yegada di patruya na e sitio di aksidente nèt na altura di e bòg promé ku yega Magazina di Rei, a bin topa ku dos vehíkulo ku a aksidentá. Un di e vehíkulonan ku tabata direkshon Rincon miéntras ku e otro vehíkulo tabata direkshon Playa. Nèt den e bòg menshoná pa motibunan deskonosí te ainda, un di e vehíkulonan tabata ta direkshon Rincon miéntras ku e otro vehíkulo tabata direkshon di Playa. Tabata ta nèt den e bògt ariba menshoná ku pa motibunan te ainda deskonosí, un di e vehíkulonan mester a bai dal den banda di e otro. Despues ku shofèr di un di e vehíkulonan aki pa Despues ku shofèr di un di e vehíkulonan aki lo mester a hala muchu riba su banda i a bai dal den e otro vehíkulo ku tabata biniendo di direkshon kontrali. E personal di ambulans tambe a presentá na e sitio pa duna e víktima e promé asistensia pa despues transport'é pa poliklínika pa tratamentu médiko avansá. E personal di CRS a presentá na e sitio pa registrá e aksidente. E kaya a keda basta ratu será di manera ku kran por a kita e vehíkulonan for di riba kaminda. Pa Dutch Caribbean Television, ami ta Giancarlo Maduro.